Sāuki chithāli ko. Ivang masāida, na kathā rā makathā mayana. Na sākhanishida matheiluingaimana. As, chiwui vang dawa. As, machilu. Ningchailāka. Ye. Awon na pāhaida. Chiwui vang i pāhaida, na vā kapā maningla. Awon na kachangkhatla. Nai, nai, nai re. Nali ina ngasān sāmaraola. Nathum kathā rā makathā mayana. Iwui vang na unfit na. Kha khiwui vang khala jidala. Maram maleila nana ili khayā yangpatpaili ma. Khiwui vang maram maleikida. Iya kachangkhat nali ningkachailāka. Da khi maram rāhānglu jidala. Hey, don't touch me. Ning sāsāpaimana. Okay, awon. Kachangkhatla. I thuihaira. Ungzungse, school manangla de. Tamngai kanda ungno. Kanda. Iya pamra. As, nava kudi de shai na kudre ki. Ninga ka pamra da chimanga. Ungla iya hili pamra. Ya khanai de. Khai de, zali de, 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 ya. Khai de, khai de, khai de, ya. Aha. Ne. Ne, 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 ne. Thousand times I love you. Morning, sir. Morning, morning. Awon. Nali arui ngaso nishāvāna kakhui chi khi vangda. Hāngphāya, makhalākni raiso. Hāngphāya maningde. Hāngmidang no, khi maramwui vang, kayā kakhui haoda. Ini maleishipaimara da kakhui leira. Chithāda hānglu chithāda. Kha maleishipaimara jilaga tuition va tamsakta va. Kha leikashi eina tuition va ngateihāngraisa. Yo. Tuition chili leikashila zangna khaningla. Chi iya matheimana, nana ojā dala, nana theida leira. English grammar li part of speech akhum kayākha sāda khai? Khani. Khi mangaida? Ya, active eina passive dala. As, mangkhamlu. Voice kajingla. Thākha, I love you kaji hi passive voice li kona. I love you jikha, you love me jira dala. Ish, ningai jang. English grammar va tamna. Geography va tamsel jo. Phai. Chiwui vang Japan li birth control hi phaolāk kahai khala. Da, sir na ya ishi class li lairik tamsel manglaga, ili yangrāda, ngathumda khanganā chi khiwui vang do. Ish, nina nganang kuna. Nina chida. Birth control, birth control. Birth control jikha, naochungda pharākhavai kaji jira. Ish, nina chida. Geography va tamna. Higher maths va first dial jo. 5 into 2. Kaya thak, thak, thak. 2. Thak. As, as. 5. As. 10 na, 10 na, 10, 10. Thākha Phaminao, na ili kayākha leishila? Thousand times I love you da hāngpai vai Amisha.